Kardom don marli atum. Pini abangke isi good news do. Labangke kopilo pulo tangte, ilitum penang an pen akemang bonsitame ilitum Karbi Anglong Autonomous Council nangkapachobei ret pen patumi het November 25 arni ke alangli chobei pidet halaso arni abangke. Pi apotlo pulo tangte alangli Sarthe Phangcho alongle patumi abangke alangli eviction klembomdet. Kopi kachematha abang ne Karbi akhei aphan lapuson kachinghon ketukok aning kachepharle thak ne. Alangli Sarthe Phangcho alongle along sitame alangli patumi ke eviction klembomdet don marli atum. Lasi nanglitum Karbi Anglong arat atum kopilo, Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachoro kapajirji ke nanglitum matha damtha. Neli ahin pen kapangtha damji ke lalo. To alangli Karbi Anglong arat aphan kachinghon ajoine si lapuson patumi abangke pachobei bipin pen Kheroni Phelangpi along alangli sitame Sarthe Phangcho alongle along abangke patumi abangke alangli chobei bipin pen alangli eviction klemdetlo. Lasi neli ahin pen ta nangliphan suri suri akardom nangpajirlo, kardom. CEM Doctor Tuliram Ronghang nangliphan. Lasi ilitum Karbi atum ta kedo a-Karbi kali. Lasi Karbi Anglong CEM ta lapuson kamatha ponthek apot ke choro pitlo. Athe ili Karbi atum ke avi aphik ta kachebu tanglo. Patumi ason ke neli ta labangso video kelang ke nening ingsam pit anlo. Athe ning kangsam dam alam abangke lalo. Patumi het jong November 25 arni abangke alanglitum aron ri pen dak Sarthe Phangcho alongle along alanglitum keche aso atum dak nangkedohup mate bang abiri thidet pensi dak alanglitum hemrit kachokimsi asomar aso pen cholin junlinlo. Bonsitame patumi ason abangke ahem arit ating paphrilap mate JCB pen patharlelap abangke neli ta ning sampit khangjanglo. Ning kangsampit khangjang alam abangke lalo. Ilitum kedamtang kachesong hangjo along sitame, halabangso adin sitame ili Karbi atum avi aphik ta budamlo mate phu sitame kacheroi dam abang ta medical hospital along ta alanglitum ilitum Karbi atum kachepon ta dolo. Halabangso ahut abangke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council sitame alangli ta langdundinglo. Lasi neli eviction po, eviction po pu bonsitame alangli chobeidet anlo, halabangso ahut pen kachobei kachobei. Ilitum Karbi atum ta chechak-un-e set anlo. Alangli kachobei thu-ongsi ilitum ta kabisas dam abang avedetlo. Athe Karbi Anglong Council kachari non het jongjelo. Penang an aningkan dolo, ningkan 12 thak thala kephleng. Bonsitame alangli kapachobei ponsi ke-ong amat ilitum Karbi Anglong arat atum ta alangli lam kaningje sitame ilitum kabisas dam abangke avedetlo. Bonsitame patumi abangke kopitong aning kamatha lelo ne. Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang ke Sarthe Phangcho alongle Kheroni along mate Phelangpi along alangli eviction klempidamdetlo. Keche aso atum aphan ahem arit tharli pilaplo. Labangke suri suri kardom thor nangpajirthulo, kardom. Lasi don marli atum, ilitum la Phelangpi mate Sarthe Phangcho alongle eviction pidetlo pule ilitum kachehok nangji kali. Kali athe abangke lalo, ilitum PGR VGR alongle mate adui ahoi Meghalaya ahin pen chenglok, Meghalaya border pen ta ilitum kaiketa kachechok kachetheng ason ke doverlo mate Karbi ahem arit me nangkeke sitame ilitum chetheklongverlo. Halabangso adin along sitame alangli klemponvekpo pusi neli ahin pen ning kachethedamlo. Mate alangli sitame klemponpo pusi ning chethedamlo. Athe Meghalaya asor pen ta ko-ansi ilitum kachetengkhengverpo. Lata eson. Lapen PGR VGR alongle along ta ko-ansi ilitum kachesongdamverpo. Mate we want justice, justice kehangverpo. Lasi Karbi Anglong along kopisi ghotona kedo ma ke nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphansi nelitum puthot nangphan tovar nangchelangthudingpo. Athe tovar nangchelangdingji abangke nelitum Karbi Anglong arat atum ke klem thekthelo. Karbi Anglong arat atum ta klemthe. Bonsitame kachechok kachetheng pen anpar ke thekthelo. Lasi don marli atum, ilitum Phelangpi along mate keche aso atum along, Sarthe Phangcho alongle along aron ri pen hadak nangkedo pen ilitum katharlipi plup plup labangke ilitum ta mesenlo. La tharli theklonglok amat Karbi Anglong arat atum ta BJP asorkar aphan puthot pahai thore puta lata chokche. Chokche alam abangke lalo, Council CEM alanglitum ningkan 12 thakthaklo. Council kachari alanglitum Karbi Anglong along keklem kedam kemesen kevan abangke dopik pu abangke ilitum chethekdamlonglo. Lasi pehai ri pu aphan ta kali, pehai tame. Komatsi Karbi Anglong along sai keklem thek ma, mate sai akeme keme asai keklem kevan thek ma. Alaphan abangke ilitum pahai nangpo. Karbi Anglong CEM le Karbi Anglong along non ason keklem kedam mesen pulote vote pipe abang ave ke, ilitum Karbi Anglong arat atum sitame vote piji ke. Bonsitame alangli penang aningkan pen kachobai, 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 ningkan 12 an ke alangli chobai lerlo Karbi Anglong arat atum aphan. Bonsitame halabangso kachobai abangke patumi abang ke alam chak plengdet khangjang don mane. Lasi ilitum Karbi Anglong arat atum ta kopilone kamathaji. Non next pen ke MLA pen sitame BJP asorkar atum aphan to pehai pon. Bonsitame patumi Phelangpi along eviction alam abangke lake party hijam dhorom mate party dhorom chepupe. Karbi te Karbi, emethang Karbi aphansi lake kachesong mate emethang Karbi kedo me kethak me ni aphansi lake kachesong do. Patumi ason abangke lake Phelangpi along mate Sarthe Phangcho along le along alangli eviction klemlo puke lake almathang jongjong ale aphan ne keklem kali. Mate amathang Karbi Anglong arat atum aphansi, mate amathang Karbi Anglong arat mate amathang penpen aphansi apharman si alangli keklem pon kalima. Mathang pen mate Karbi Anglong arat aphan klem pidam pu alam abang lalo. Mathang jongsi lapuson arpu dovai asai jongsi alangli lapuson eviction klem pon thekthe pulote mate keche aso atum aphan arplung pon thekthe pulote lake mo aphi alangli arpu suntuk pulote komat party lake klum. Bonsitame halabangso ta do kedopo. Bonsitame alangli ta nungnam dopo. Ne totik asik abangke hero, hero ason Karbi Anglong arat atum ta hero pusi nangphan nangpu Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang nangliphan sitame. Lasi nangli lapuson keklem pon ke mepik khangjanglo. Puthot along kaprek sitame mate PGR, VGR mo pen nangli thanbomlo, adoi ahoi pen chenglok. Lahai sitame nangli longle kachorai komi aphan ke nelitum Karbi Anglong arat atum pen sitame nangliphan choningrilo. Mesenlo nangli keklem pon. Karbi Anglong arat atum aphan ning kapachethedam mate Karbi atum lapu-an pen arni pen kachesong kehangjo hanghai mate choche junje pen dak Kheroni Phelangpi along ilitum kachesong justice kehang. Hala abangke nangli patumi an ke alam chak paplenglo mate nangli sitame eviction po pu bonsitame Karbi Anglong arat atum kachonghon-e ajoinelo. Lasi nangliphan sitame Karbi Anglong arat atum sitame puthot hirjume nangpapidun thulonang. Non ephrang ansose nangli sitame lapuson keklem pon thekji. Lasi ilitum Karbi Anglong along lake akethe keding atum jongsi cheraikom ke mate non ason aron re pen keche aso atum nangkedo jongsi alanglitum arplung un-e pulote lake mo phi-ong ilitum Karbi Anglong along ke ning dang ongpo. Don marli atum, lasi pu alangli council CEM keklem pon mesenlo. Lasi don marli atum, pini video abangke lapu-ansi pajam kapo.